Ahih leh a masa in ah hun manpha hong pia i biak Pasian i minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Zomi Adventist Revival Media panin ah khatvei khut hong len kik ung. In ah sauveipi tak tawlnga in ah om hi ung. Bang hang hiam cih leh i theihsa mah bangin ah Kawlgam lai hoih lo teng tawh na sem thei lo in ah om hi hang. In ah bangbang hi leh tuni hong kipan kik, hong kileh kik leuleu ung in ah bangtan vei i hih thei tam cih kigen thei lo ahih manin ah thungetna hong phawk un. A damkim ciat dingin ah kong lamen uh hi. Lai Siangtho simna hong nei ning in ah tuni a i thulu dinga kong teelkhiat leh i kikup ding lungdamna thu bang om hiam cih leh, Jesu ken deihzaw ing. Leitung nate sangin Jesu ka deihzaw hi cih thulu tawh kisai tuni in ah kikupkhopna nei ding hi hang. Sawltak a lian 3 a neu 1 panin ah simsuk leng bang om hiam cih leh a neu 2na kim pan hi inteh aw. Peter in ama kiangah, sum ka nei peuhmah kei hi. Ahi zongin ka neihsun kong pia ding hi. Nazareth khuami Jesu Khrist min tawh dingin lam na paina dingin thu ka hong pia hi. Peter le Johan-te biakinn kong hoihsiah a pai laitak un ah bang thu tuak uh hiam cih leh, a pian tunga kipana khelbai khat in khut na dawh, hong huh un, hong huh un, nek ding nei lo hi. Tua ciangin ah mi a neiten sum pia uh hi. Tua ciangin tua pa i lamet zong bang hiam cih leh, dam sangin ah i theihsa, khutdawh ngente i lamet pen bang hi ta, sum, nek ding, nikten puansilh, tuate hi a lamet zawk uh. Peter in tua pa a muh ciangin ah huh nuam lua. Ahi hang huh nading bang ci ta, sum ka nei peuhmah kei hi. Ahi zongin ka neihsun kong pia ding hi. Nazareth khuami Jesu Khrist min tawh dingin a cih ciangin ah dam hi. I biak Pasian minthang ta hen. Hong i sanggam aw, Peter in maw, sum le pai tampi tak tawh hong huh ning ci lo hi. Sum nei keng, ahi hang ka neihsun Jesu a manphat dan. Hong i sanggam aw, leitungah bangmah i nei kei zongin Jesu nei leng senpi hi. Ahi hangin leitungah na tampi tak nei, inn le lo, sum le pai tampi tak, minthanna minphatna tampi tak nei hang Jesu nei kei leng lauhuai ahi maw. Jesu lo tawh pilna i neih leh zong lauhuai. Jesu lo tawh hauhna lauhuai. Ahi hang bang dinmun, bang dinmunah i om zongin ah i neih sunsun Jesu tawh nungta leng, tua Jesu nei leng manpha mahmah hi. Zawnna ah zong hauhna a nuam pen a ci ngaungau ve lai in zong, i zawn phial le zong Jesu tawh zawngin, i hauh le zong Jesu tawh haukhawmin, i hai le Jesu tawh haikhawm, i pil le Jesu tawh pilkhawm leng, Jesu kihelna khempeuh nuam, a kihel lohna teng khempeuh bel a bukim lo lua hi. Dibinah Peter bangin ah ka neihsun Jesu i ci thei diam? Jesu nei ing i ci thei diam? Khatvei a keimah mah a kipan ngaihsun masa dih ni, ngaihsun kik dih ni. Mate a lian 4 a neu 19na ah Jesu in amaute kiangah, kei hong zui un. Ngamat bangin pawl tampi a ngah thei mi kong suaksak ding hi. Tua ciangin amaute gelin zong a ngente uh nusia in Jesu a zui pah uh hi. A zui pah uh hi. A khiatna bang ei ta guai. Peter te i nuntakna pen ngasa mat hi. Ngasa mat. A van neih uh, a manpha mahmah, a it mahmah ding bang ei ta. A gunkuang uh le a ngen uh it mahmah ding uh hi. Tua a gunkuang uh le a ngen a it mahmah uh pen nusia in Jesu zui uh hi. Ei e leh, gospel pai leng, a kiang tua zah pia leng, Jesu a dingin ah tua zah in ah a bang khat leng, kei ngawl ding, ka taten bang ne ding, ka taten bang ci ding cih kua kilungkham lel hi. Ahi hangin ah Peter ten nusia in ah zui ngam zia uh hi. A thakin Topa'n telsiam sak ta hen. Bang ei ta. A gam le a dikna zong masa in, tua hi leh a kisam teng kha hong piak beh ding hi a cih hong hi lian ta. Tua ci Luka a lian 5 a neu 27, 28na sungah Levi a kici mipa in ah bang ci ta, ama nasep pen siah dong ei ve. Zum ah sum sim a om laitakin ah Jesu in ah hong zui in a cih leh A Lai Siangtho sim leng, Levi in a vekpi in nusia in zui hi. Aw, kong i sanggam, ei tuhun Khristiante bel maw, a lang bek Jesu zui hang. Keimah mah zong e maw, khat veivei ciangin ah kicing lo lo mahmah hi. Ahi hangin ah hih nungzuite in bel a vekpi in nusia in Jesu ken deih zaw ing ci uh hi. Ei bel i hih a leh i met nang khat om leh Jesu nawlkhin ziau thei e. Jesu hanga sum ding i hih a leh Jesu nawlkhin ziau thei. Mindaihna, minphatna khat ngah ding i hih a leh Jesu nawlkhin thei ziau. En a lang bek, a lang bek in zui zial hi hang. Hong i sanggam aw, hih pen dahhuai mahmah sa ing. Amau bel a vekpi in zui uh hi. Michael Jordan a cih basketball kimawl siam mahmah khat, mivomte hi in ah, minthang mahmah, basketball kimawl siam mahmah. Tua pa in bang gen hiam cih leh, half converted pen zadah mahmah ing ci. A lang bek kipumpiakna pen zadah mahmah ing ci. Kei basketball ka siam theihna dingin ah a vekpi in ah ka kipia hi. Ka pumpi, ka thaneih teng khempeuh leh ka lungsim khempeuh tua basketball a ding ka piak ciangin ah hih ciang a tung hi ing ci. Hong i sanggam, tua dan lian hi lo ei maw? Jesu zong maw, nungzuite mah bangin ah i vekpi in ah kipia ni. I vekpi in ah guai bangbang hi leh kipia ni. Kei bang hi leng kicing het bel kicing het keng. Ahi hangin hong gen ta dih mawkmawk leng, hun tomno sung khat, kum 23 khawng ka phak panin tun kum 26 ciang dong, kum 3 sung bang Jesu a deihna kipia khin ta. Company ah sem leng ka thahoih laitak, ka khuak a manlang laitak, ka lungsim a hat laitak, tha le ngal tawh Pasian, sum le pai zong ding hi leng zong thatang a hat laitak hi. Ahi hangin tua lian teng Jesu ka piak pen maw, tuni ciang dong kisik het lo hi ing. Kihawm thawh zaw ing a, hih sangin koici zaw ding cih bekbek ka lungsim ah om zaw hi. Tuni in ah bang bek ka gen nop bang om hiam cih leh maw, hong i sanggam aw, Jesu nung i zuih nak leh a lang bek in zui kei ni. Levi-te bangin, Peter-te bangin ah na khempeuh nusia ngam lel ni. Ka gen thei zel bang om hiam cih leh, gospel pai ciangah ka inn lam tua cinte a cicite in hong zui kei un ci thei zel hi ing. Ci thei zel hi ing. I sang theina le guai tua pen. Ka inn lam tua cinte bang e, bang e, piahtana khat bel kigensak thei bel om sam kei e maw, i deih loh thu zong piang thei lo. Ahi hanga nung hei hei thei, a lungleng thei zel, tawlluai ut nawn keng, a nuak thei khawng gospel hong zui kei un. Bang hang? Aw, kong i sanggam, i vekpi in ah, a vekpi i neih khem, i hih khempeuh Jesu i kipiak kul hi. Tua munah i om kei a leh khasiat huai lo ding e. A ban pai ni, a ban pai ni, tua munah sau vei om lo hang. Mate lian 16, neu 27na ah, tua ciangin Peter in, kote in na khempeuh nusia in nang kong zui uh hi, ci lel e Peter. Peter bel a kamtam mahmah khat dan ei ve mah pen, thu zong a siang gen mahmah khat. Tua ahih leh, tua ahih ciangin bang ngah ding ka hi uh hiam, a ci hi. Peter in zong na khempeuh nusia in zui ei tak cianga ngen ngam pah lel dan ei ve Peter in. Jesu kiangah, tua leh Siapa aw, Jesu aw, ka Topa aw, na khempeuh nusia in nang kong zui uh hi. Bang ngah ding ka hi uh hiam ci. Ci ngam lel hi. Hih sanggam, Jesu kiangah na khempeuh nusia in hong zui ing ei Jesu i ci ngam tam maw, khat vei ngaihsun ni aw, kei maw zong. Tua ciangin ah 28na bang hiam cih leh, Jesu in amaute kiangah, ken limtaka kong gen in ah, a hong tung ding hun thak sungah, cih pen vantungah maw, a minthanna tokhom tungah mihing tapa a tut hun ciangin ah, kei a hong zui note zong tokhom 12te tung mah ah tu-in Israel minam 12te thu khenin na om ding uh hi. Nang le kei pa nai lo. Peter te bel bang ci ta? Peter te, Johan te, Andrea te, Jakob te, ama nungzui 12te bel tokhom 12 tungah mihing tapa Jesu thu khen ding. Jesu nung a zuih man uh tua ngah ding Jesu in gen. Tua ciangin ah a neu 29, Mate lian 19, a neu 29na ah nang le kei ngah ding hamphatna om lian ei. Sim ning ei maw, thangah huai lua hi, hong it sanggam aw. Sim ning aw. A neu 29na, keima hangin a inn, a sanggam numei, a sanggam pasal, a nu a pa, a tate, a leitang khat peuhpeuh a nusiate in a zah 100 ngah kikin, banah bang, a tawpna, nuntak tawntungna zong a ngah ding uh hi. Halleluiah. Hong it sanggam aw, tuni in ah maw hong gen ning ei. Kei bang hileh Pasian na ka sep nop luat maninah nu le pate gei pana gamlapi takah om hi ing. Ahi hanginah nang tua ci kei mah niteh, na nute tawh na pate tawh om khawm niteh, tuate gei pan paikhia inla Pasian na semin i cihna hi lo ahi maw? Ka deihna le kei, sorry, ka deihna maisak uh la, kei i khiat dan le Lai Siangtho i deihna bang om hiam cihleh, mi khat peuhpeuh inah a leitung a nate nusia inah amah a zuih ngam a leh a cihna hi zaw hi, telsiam na. Hih hoih kei ve aw ci-a nusia a Jesu deihna, kongkawcik sungtotna, Jesu a dinga singlamteh puan a hoih lam sepnopna lungsim, leitung na, leitung ci le sa lunggulhna hamphatna teng khempeuh nawlkhin a Jesu a teel zawte in leitung mahmah zong thupha tampi tak ngah ding uh hi. Bang ci ei ta, a gam le a dikna zong masa un a kisam dangte hong piak beh ding i cih banginah, tua teng nusia inah hih ci pai leng Jesu inah leitungah zong thupha tampi tak tawh hong dawntuah dinga, haksatna i kantan zawh nak leh tua khit cianginah vantungah nuntak tawntungna zong ngah ding hi hang. I biak Pasian minthang ta hen. Tua lai nang le kei kihel kha ta hi hang. Hong i sagam tuni inah Jesu a dingin nang bang na thuak a, aman a nuntakna hong pia zo a, en ama dingin bang pia i hia? Amah in eite hangin ah hong kisat in ah, a nungzangah sabak in ah leng kha ziahziah in, sisan naisan luang ziahziah in, Isaiah sungah sim leng, a khamul pan kikai in, a pang kibeng in, amah hih zahta in hong kipia khin ta a, hong i sanggam en amah bang pia ding tuni in? Amah nung i zuihna dingin i taisan ding bang om lai, hong i sanggam? Taisan haksa i sak bangzah om lai a leh, khatvei ngaihsun kik ni aw. Aw, kei zong kiphawk kha na ning tampi tak mainawt zel ni. Paulu in bang ci ei ta, i tunna ciangciang panin mainawt ni. Hih i tunna ciangciang panin ah kalsuan ni. Mainawt zel ding hi hang aw. Lungkia ken, damdamin na pai hangin lungkia ken. Na lungkiat kik nak le kung ciang dong tung veve ding hi teh. Hawle, Jesu neihna dingin ah haksatna tampi tak i kantan kul hi. Ge a khatvei lai in ah India gamah Jesu nung a zui mi khat om hi. A min pen Sadhu Sundar Singh a cih pa hi in ah, Jesu nung a zuih ma in ah bang thu tuak hiam cih leh, Sadhu, Hindu sungah a pastor-te uh suak lo dia maw, Sadhu pen tua a suak dingin ah a nu in deih mahmah, amau pen mihau mahmah ahi ve. A khua vuah Khristian pawlpi om. Tua ciang Khristian in sang khawng hong hong e. Tua ciang zong Khristian sang a kah. Ahi hangah Khristian Lai Siangtho, Holy Bible pen mudah mahmah e. Ni khat ni bang hal ahi ve. Aman pen mu e, hih a Hindu biakna pen deih lua. Zong amau Hindu Lai Siangtho nang sim nuntakpih, thu zong ngen den, a nu tawh biakinn pai den. Tua ciangah Lai Siangtho khong a hal ciah a pan bang awi lo e. Hi lo hi, Lai Siangtho khong hal liang sam kei ven aw, ci hi. Tua ciangin ah tua bang hun pai to zel in ah hong kalsuan zel uh hi. A tawp khakkhakna bang thu piang hiam cih leh, lungnopna mu tuan lo. Leitungah Hindu biakna sungah nakpi takah a kizat hangin lungnopna mu lo hi. Hindu Pasian kiangah thu ngen, lungnopna ngah tuan lo hi. Tua ciang bang thu piang hiam cih leh, zan khat nai, zan khat pen zingsang lam nai 1 khawng ah hong tho in ah thu hong ngen ta. Topa, kua Pasian ci zong thei lo, a om Pasian, Topa aw, nang kong hopih hi. A man taktak ka lungnopna koi ah om hiam? Pasian taktak koi ah mu ding ka hiam? Ci-a thu a nget leh, bilkha in za, mitkha in mu ta. Sadhu Sundar Singh aw, Sundar Singh aw, na haltum, na simmawh Lai Siangtho, Khristiante Lai Siangtho sim in, a cih leh, amah zong khanglo vat e, hih thei ding maw, hih ka zak dah mahmah pawlpi, ka muh dah mahmah pawlpi ah hih thei ding maw, hih thei ding maw, ci ngeu nga ut lo lua. Ahi hangin tawpkhakna hih thei sa lo tak ciangin ah, tua lai-ah hong sawl kammal pen a zak ngei lo leh lipkhap huai lo mahmah in ah, Lai Siangtho hong sim ta, hong sim a leh Mate sung hong tung. Mate Lai Siangtho sung a sim a leh, Dinah ka genkhelh hong maisak un la, dinah a Lai Siangtho haltum zong Lai Siangtho Thak sung maw, Lai Siangtho Thak lam bek a haltum. Cia a Lai Siangtho dang a neih pen Lai Siangtho Thak sung a neih tak cianga, Lai Siangtho Thak sung hong sim a leh Mate sungah, van gik pua gim mi teng khempeuh ka kiangah hong pai un, lungnop tawl damna kong pia ding hi, a cihna mun hong tung lian ta. Aw, ka muhdah mahmah Khristiante Pasian in, Khristiante Jesu in lungnopna hong pia thei ahi ve maw? Ama kiang lungnopna taktak omna hi gige ve maw? Ci khitui luang ngeingei in ki-ap in a, aw, Khristian ka hi ding hi. Khristian suak ning ei. Ahi hangin bang hangin Khristian hi ding? Ahi hang pen amah Hindu panin a, a nakpi takah a khauh mahmah khat pen Khristian ahi ding laitakin a, a vaisah mahmah khat bang hiam cih leh a pa pen Hindu mi muan mahmah, a khua sungah zong mi zahtak khat hi in a, a pa in bel phal ngiat lo ding cih a man tel lua. Zingsang ciangin a pa kiangah pai in a, pa, ka zonzon lungnopna Khristiante i Lai Siangtho sung, Holy Bible sungah mu ing. Tuni a kipanin Khristian ka suak ta hi, a ci a leh a pa in a, a haisa, a mumang pausa, thusim lo. Pa aw, ka takpi ahi maw, a ci kik le lo cianga a pa in zong lamdang sa pian. Khem theih zahta in khem, kho theih zahta in kho. A papi, a pano in a vakpih e. Sundar Singh aw, en in, mual tung khutah, hih leitang teng khempeuh, inn mun teng khempeuh na mu hiam? Ei a ahi maw? Ahi hangin Khristian na suak a leh hih teng khempeuh tan ding hi teh ci. En in a, hoih sa lua, tam sa lua, thupi sa lua e. Phamawh kei. Ken Jesu na deih zaw ing ci ta. Heh lua pate. Inn nuai kha na tuak sukpih leuleu, ka la mihaute maw, ei mihau khawng tawh teh ding hi vet lo. A inn uh eka tampi pih tak cianga, a inn uh na khangno pawlkhatte bang ka inn khan teng khempeuh zong mukhin nai keng a ci ni leng om liang maw. Cianga inn nuai khan a pai sukpih tak le singkuang a kham le ngun om zihziah. Sadhu Sundar Singh aw, Khristian na suah a leh hihte na ngah ngah lo ding cina. Khristian na suak kei a, sorry, Hindu a na om a leh bek hihte ngah ding hi teh a ci a leh, ip lah mahmah hi a man zong tua sum le paite. Aw, Jesu zui leng, Jesu kiang zuan leng, hih sum le pai kham le ngunte ken ngah lo ding maw? Phamawh kei, Jesu ken deih zaw ing ci leuleu hi. I biak Pasian minthang ta hen. Aw, ei bel 10,000, 20,000, pek khat pek nih bekah zong citak zo lo mete. Hih pa a thupit dan, hih pa a zahtak huai dan, a tangthu ka ngaihsut ciangin ah thupi sa semsem hi ing. Tua ciangin ah bang thu piang nei lo hiam cih leh, nungak hoih mahmah khat zolsak leuleu e, ci zen ei guai. Kuan kantan zo ding, leitang tawh ze etei. Hih leitang teng na ngah ding ci, sum le pai teng ci le lo nungak tawh ze leuleu ta. Zan thapai tua nungaknu a gei a om. Ken leitung gualnopnate sangin Jesu ka deih zaw hi. Jesu lunggulh zaw ing hong ci ngeungau in ah, a pate na sa lua heh lua in ah, a an nek dingah gu khahsak ta. Bang hiam cih leh i tapa pen Khristian hong suak leh i innkuan in min dai lo ni, min sia lo ni, zumhuai lo ta sangin ah si vet leh i lungnuam lo ni ci-in ah, a nek dingah gu hong khah. Tua ciangin ah hawlkha uh, paikhia si dingin ci. Tua pen mun khatah amah zong Rampur khua cih khatah Khristiante i omna sang va bel in ah, tua munah nakpi takin a gilna sa in a cilphuan khong kai zeizei in ah dah siavuanten si in ci, gu ne kha e, zingsang cia hong si lo hi. Tua in ah Jesu thu hong sin to in ah, Pasian thu hong gen in ah, ya, Europe gam, Asia gam khempeuh hong zin kawikawi in ah, mi pawlkhat in Jesu sa liang uh hi. Tua ciangin ah mihau mahmah inn sungah duhduh deihdeih a ne thei pa pen khe tawh khualzin in Jesu thu gen in lungdamna thu tangko in hong vak kawikawi in ah, inn sung lupna nuam mahmah a lum thei pa pen lupna ding zong nei lo in ah, suangtum tung khawngah hong ihmu in ah, leilak khawngah hong ihmu in ah, gentheih tampi tak thuak in phamawh kei uh a, inn sungah hauhna le gualnopna khempeuh sangin ah Jesu ka deih zaw hi a cih ngeungauna teng tawh hong kalsuan khia in Jesu in gualzawhna pia takpi hi. Hong it sanggam aw, mite kipiak dan na sim ah si. Hih pa in maw, hih zah takin kipia hi. Ei e le koi ciangah ahi ding tuni in ah i theih thuman lah thuman lo mahmah a, tuni ciang dong mah Jesu sungah nungta hanga i hih theih zahin ama thukhamte zui-in kalsuan hanga, aina nih vei hong kum kik ding ngaklah takin om hanga, ahi hangin tua munah a citak lote i hi kha tam, a citak zaw i hi kha tam, khat vei ngaihsun kik mahmah dih ni. Kei tawh hong kitenteh sese leng kei bang hi leng mipil hi nawn lo ding hing, bang hang sang kah nawn lo. Boih lukhu nelkai golpipite ngah nawn lo ding hing. Mihau zong suak ngei lo ding hing, bang hang Pasian nasemte hau ngei lopi hi leitungah. Ahi hang hong i sanggam aw, tuapi mah in ah kei bel Jesu deih zaw ing ci-in kalsuan zel nuam ing. Thungetna zong phawk in. Tuni ciang dong kisik nai lo hing. Ahi hang i lungsim a nat hun bel tam lua. Ahi hang kisik loin mainawt zel nuam lai hing. Khai kong i sanggam aw, tu ciangciang i kalsuan khit vet Jesu ken deih zaw ing ci ni. Leitung nate sang. Bang hang hiam cih leh Jesu pen lawm hoih pen hi. Hong taisan ngei lo, hong nusia ngei lo leh i siatna ding a deih vet lo i lawm hoih pen Jesu hi a, i leitung lawmte bel sauvei khom het lo ahi. Ei lam pan hoih den zo kei leng amau zong hong hoih zo tuan lo hi. Ahi hangin Jesu lawm hoih pen i nei leng maw, amah i khasiatsak sam hangin ah i kikhel kik nopna ka leh amah i zotna ka leh aman hong maisak, ever ready. Lawm hoih pen Jesu ci leng maw, tua na deih zaw hiam? Tuni in ah khatvei ngaihsun kik dih ni. Ze-etna hong lut ciangin ah, aw Jesu aw ci-in, ze-etnate in Jesu hong deih lo sak thei mawk hi. Khatvei thasan kik mahmah ni aw. Lawm hoih penpen dih Jesu zang ni, Jesu teel ni, kisik om lo pen hi. Philippi a lian 4 a neu 11 pan 13na bang, bang bangin om taleng a lungkim thei dingin ka kisin, a kisin ka hih manin, hih bangin ka hong gen ciangin ah ka kitangsapna a hong pulak nuam ka hi kei hi. Tua ahih manin ah ka hau a ka zawng zongin, ka vah a ka kial zongin, koi mun koi mun hi taleh a lungkim thei dingin a kisinsa ka hi hi. Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh mawk zawhna ding thahatna, nawk zawhna ding thahatna a nei ka hi hi. Hau zong hong siamsak thei, zawn zong, hai zong, pil zong, koi mun koi mun a om leng Khrist in hong nawksak zo thei hi. Paul i kammal hi. Paul zong mipil mahmah Kaiafas pana laitan golpi mahmah nei, tuhuna mipil teng gen bangci gen hiam cih leh Paul pen tuhuna PhD sen hi ci mawk ahi ve. Tua pa in ah Korin pawlpi mite kiangah nek ding nei nawn keng ei a cih ciangin Korin pawlpi mite nek ding va puak uh e. Tua a puak ciangah hih kammal hong genkhia ahi ve. I telsiamna guai, kumpi nasem a hau mahmah thei ding kim lai Paul in Jesu deih zaw a cih ciangin ah hih teng hong thuak hi. Ahi hang hih teng khempeuh thuak zawhna, nawktan zawhna Khrist vangliatna nei ing ci. Halleluiah. Hong i sanggam, Jesu na deih naknak a leh, Jesu tawh na omkhop a, Jesu tawh na nuntak nak a leh, koi mun koi kuamah na hei zongin ah, bangbang na tuak zongin ah, Jesu hoihna le thupitna le nopsakna sungtawng pan a leitung i hong piak theih lungnopna ngah ding hi teh. Tua pen na sin in nuam mahmah, nuam mahmah hi. Tua Jesu kong i sanggam na deih zaw hiam? Ahih kei leh leitung nate mah deih zaw maw leh? Khatvei ngaihsun kik mahmah dih ni. Hun khat lai-in ah America le Vietnam a kido lai-in, Vietnam War, limsuaih siam mahmah pata khat om hi. Pata khat ka ci ciang nih maw, a pa le a ta. A pata na limsuaih siam lua, sakol lim, gam lim, vasa lim, lim hoih no no suai in, a inn ah suang zihziah, tua pen a en dinga mi hong pai pahpah hi ve. Man tam man mahmah tua limte pen. A lei nuam bang hi leng dollar tampipi tawh kilei ding na nei ve. Tua ciangin ah Vietnam tawh a kido ciangin ah tua a pa, a tapa zong galdo dinga hong pai. Volunteer hong lut ta. Ka gam a dingin ka si ding hi ci-in hong pai. Tua ciangin ah Vietnam gal a do a leh a pa in ah, cik ciang ka tapa hong ciah tam maw, ci-a gal et et, gal et et, gal et et, ciah thei mahmah lo. Ni khat ni ciangin ah bang thu piang hiam cih leh, kongkhak hong kikiu ta. Kongkhak hong kikiu ciangin ah, aw, kua hi tam maw, ka tapa hi tam maw, ci-a putekpa in ah a va et leh, a tapa hi lo, tangval dang khat, a tapa gual khat. Pa aw, nang Kei hong thei kei ni teh, ahih hang kei na tapa tawh gal a do khawm hi ung. Na tapa pen hangsan mahmah, phatuam ngai mahmah, mi tampi tak hunkhia hi. Kei a dingin a nuntakna na tapa in hong pia hi. Kei liam in ah, ka liam laitakin ah aman hong huh, tua hong huh laitakin ah amah galte thau tangin ah a sin vut letin ah si, kei hangin si hi. Lungdam lua ing. Tua manin ah kong piak ding bangmah thei lo hi ing. Ahih hangin ah limsuaih na uk lam thei ka hih manin ah na tapa lim khat na sua ing in ah, zong siam lo, kei nangmah limsuaih siam hi lo. Hoih het lo ding zong kisun kei a mel, ahih hangin ah tua hong sansak ve maw a cih leh, tua papipa lungdam lo, aw, lungdam si ing e ci. Lungdam ci kei ve pa, ka hih theih sunsun ahi ve, na tapa kei hangah si hi ci. Aw, ahi ve, ahi ve, hong sang ning ei tangvalpa aw ci lim. Tua lim pen la in ah mun khat ah hong siang hi. Hoih het lo, limsuaih siam lote i suaih ta ciang hoih het lo e. A tapa zong kisun lo. Tua pa ciah khin. A sawt le tua putekpa hong si. A sih ciangin ah a limsuaih teng khempeuh bang ci ta, lilan, lilan maw, lilan. Hih kuan deih, tua zah, tua zah, ken 1000 deih, 2000, 3000 kidem to, tua lilan ah a van teng, a lim teng zuak ding ci ta. Mihau pipi hong pai zihziah. Cianga lilan makaipa in a bang ci hiam cih leh, a banga, tua lim teng khe, a lim hoih tono tampi tak kawmkalah lim khat hong lilan masa hi. Tua bang lim hiam cih leh, a tapa lim a hoih vet lo pen. Hele, inntekpa tapa lim a galkappihte suaih hi ei, kuan deih na hi vua le cih leh, mihaute na, tua koih phot in, hoih kei tua, vasa limte, sakol lim, tua gam limte hi phot ve ci. Na khawl, na khawl. Inntekpa in ah, sorry, maisak aw. Hih a tapa man i khot masiah ka koimah guap a dang zuak lo ding. Hih kuan lei nuam i hia ci, nai lang bang lilan kuaman lei nuam lo, tua hoih kei lua bang ding a hia, hoih kei lua mahmah ei. A dangte hih mengmeng ve a cih kawmkalah putek khat in ah, ken dollar 10 ka neih sunsun tawh hong lei ning ei, a cih a leh, aw, lungdam ei leh, hong pai uh leh pa hong la aw ci-in ah, tua man hoih het lo pen tua pia. Tua ciangin ah tua chairman pa in ah, tuni i lilanna hun man ta ci a. Mihaute heh lua, bang e, tuate om zihziah lai ve, tuate lilan lai ve a cih leh, hi lo. Hih man teng khempeuh, hih lim hoih teng khempeuh, tu mahmah a, a tapa man a hoih lo penpen hong leipa kiangah kipia ta hi. Heh thei lua, bang hangin maw a cih leh, inntekpa in a sih ding ciang bang hong vaikhak hiam cih leh, na lilan inla, hih ka tapa man a hoih lo mahmah khat a deihte kiangah na dang khempeuh a vekpi in na pia in ci hi. Hong i sanggam, hong sim ning aw, hih takah Lai Siangtho kammal khat. Johan masa a lian 5 a neu 12na ah, Pasian Tapa tawh a kipawl peuhmah in nuntak tawntungna nei a, Pasian Tapa tawh a kipawl lote in nuntak tawntungna nei lo uh hi. Hong i sanggam aw, Tapa Jesu na deih hiam? Jesu na neih nak leh na dang khempeuh a lului in hong pai ding hi. Halleluiah. I biak Pasian minthang ta hen. En tua ci lo kha. Tua a hoih het lo a man khat, a tapa i omna man pen nawlkhin in a dangte deih uh hi. Tua dan lian in ah en zong hih leitungah Jesu deih lo, Jesu na nawlkhin pahpah. Ahi hang hong i sanggam aw, Jesu nawlkhin lo in ah, Jesu liamma teng tawh a kidim, sisan nai sisan tawh a kidim Jesu pen deih in ah, aw, na dang khempeuh sangin ah ken Jesu deih zaw ing ci peuh leng, dena papipa dan in ah, tapa a neite in, tapa a deihte in na dang khempeuh zong a lului in ngah ding uh hi. Tua tapa tawh a kipawlte nuntak tawntungna ngah ding a, a kipawl lote in ngah lo ding uh hi. Hong i sanggam, tuni nang tua tapa ahi Jesu na deih hiam? Jesu tu laitakin ah na sang diam? Jesu i neih nak leh na dangte a lului in hong pai lel hi. Tua i deih penpen Jesu tuni in ah, kong i sanggam, na deih a, na nuntakpih nop nak leh amah tu laitakin ah kihong hi. Ama kiang zuan in. Tua i neih khit ciang a dangte lungnopna i cihte khawng e, a dangte a kisap hunhun in a lului in hong pai lel hi. Jesu masasak in, Jesu ken deih zaw ing ci lel lo ding i hiam? Hua la khat tua la mede Jesu ken deih zaw ing. Na dang khempeuh sangin, minthanna sangin, unokbak sangin hoih zaw. Bangci dai khuaizu sangah khum zaw Jesu ken deih zaw ing. Gam lianpi takah kumpina semin, kumpi semin. Ahi hanginah mimawh ka hih sanginah Jesu ken deih zaw ing cih la. 1922 uminah Ray F. Miller inah a mal hong gelhkhia hi. Tua lai thei tek ding hiang mede. I'd rather have Jesus, Jesu ken deih zaw ing. Cianginah tua zawh kum 1932 cianginah George C. a cih inah a aw solfa hong gelh inah tua laitakinah George a cih pa pen nasep loh kiphiuh mawk e. Nasep ding nei lo. Sum kisam lua. Sum kisam mahmah a om laitakin bang thu hong piang hiam cihleh min sam radio ah. Tua cianginah radio ah sap ua leh radio station ah hong pai inla zawl la hong sa in sum kong pia ding uh hi ci. Amah sum neih vet loh laitak tawh kituak lian e tua pen. Va pai inah zawl la va sa leng sum ngah ding ngaihsut ahi hang aw phamawh kei. Jesu ken deih zaw ing. Zawl la sa kei ning. Ci maw kei guai. Zawl la sate kong neu muhna hi tuan lo ei maw tua cianginah kong kan hi tuan lo ei lungsim puak ciatek. Hih inah hih banga George C. inah zawl la sa nuam lo. Tua sa nuam lo inah tua a pai ding ni-in a inn sunga piano tawh hih la sa e. Jesu ken deih zaw ing. Leitung nate sangin, minthannate sangin Jesu deih zaw ing ci-a a khan sunga piano tawh la a sak hiauhiau pen an buka a nu in na za. A zak ciang a zaknop sa lua inah George, zaknop si e tua la. Nipi ni ciang biakinn ah sa in aw ci. Aman zong aw le sa mah ni ngei nu aw. Amah zong nipi ni hong tung ngei ta. Tua la sa dingin kigingkhia inah radio station ah zawl la sa dinga kisam. Ut lo a sum kisap mahmah laitak. Ahi hanga biakinn ah khasum sang ding hi peuhmah lo, thaman om hi peuhmah lo inah Jesu ken deih zaw ing. Leitung khempeuh sanginah Jesu ka deih zaw hi cih la khum taka hong sak cianginah mipite khitui hong luang ziahziah a tua lian cianginah Billy Graham in zong zaknop sa ahih maninah ama thugenna crusade ah a zui kawikawi dingin na samin hong minthang semsemin nidang cianginah tua radio a samte in tua la Pasian la mah a sam dinginah hong sam kik uh hi. Hong i sanggam, Jesu na masasak peuh leng maw, na hong senpi ahi. Tua pa inah Jesu na nawlkhin phot inah radio station ah zawl la va sa phot ning ci leh hih ciang tung het lo ding hi. Ei bel i metnang ahi a le Jesu nawlkhin phot ngam zel hi hang. Hong i sanggam aw, bangbang hi leh a masa pen in Jesu na koih photphot leng dam inah hong hi ci kimvel kik inah dinmun hoih ah hong koih veve hi. Tua ahih maninah bangbang hi leh tu hun laitakinah nang Jesu ken deih zaw ing na ci thei diam? Leitung in hong piak theih loh Jesu in hong pia nuam hi. Tua ahih maninah kong i sanggam, bangbang hi leh Jesu ken deih zaw ing. Ka dinmun si lua ahi kei zongin, haksa lua ing ahi kei zongin, genthei lua ing. Ahi hang kong i sanggam, Jesu na deih nak leh amah nang a dingin a tawntungin om a, amah a it a ngai teng khempeuh hong angvanin i kileh hunhun inah hong sang lai ding hi. Tua Jesu khatvei ama khephung zuan kik lo ding i hiam? Thungetna ah hanciam ding hang a, Jesu hong zuan ing ci-in i omna mun, i lup mun tungah ahi zongin i innsungte a khukdin inah Pasian kiangah ki-apin thu ngen ni. I hun sia lua ta. Tu hun hoih nih laitakinah Jesu kiang ki-ap ni ci tuni inah kigen le a kihanthawn hi hang. Jesu ken deih zaw ing a ci zo dingin kei a genkhia pa mahmah kipan i vekpi in Topa'n thupha hong pia hen la, Zomi Adventist Revival Media ah hong hawh zel un. Lungkham haksatnate kikum ni ci inah a gen nuam hi hang. Ei genkhiat kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen.